суде вывести спортсменов на парад представления. Қазақстан Республикасының 5-ші жастар ойындарына 96 және 102 келі салмақ дәрежесінің қатысатын спортшылармен таныстырамын. 96 келі салмақ. Мусаев Алишер, Шымкент қаласы спортшылары өткен. Болатов Мирас, Ақмола қаласы спортшылары. Жылқайдаров Икрам, Қызылорда облысы спортшылары. Литовченко Алексей, Қарағанды облысы, спорт шебері үміткер. Маматкул Азамат, Туркестан облысы, бірінші санат. Әділетұлы Нұргиса, Алматы қаласы, халықаралық дәрежелі спорт шебері. Сетқазы Алишер, Алматы қаласы, спорт шебері. Бесенгалиев Дамир, Шығыс Қазақстан облысы, спорт шебері. Оқашев Темирлан, Шығыс Қазақстан облысы, спорт шебері. Васильев Александр, Ақтөбе облысы, спорт шебері үміткер. 102 келі салмақ. Сахнов Александр, Ақмола облысы. Камал Бақдаулет, Қызылорда облысы, спорт шебері. Антропов Артем, Қарағанды облысы, халықаралық дәрежелі спорт шебері. Әбдішәріп Иманғали, Түркістан облысы, спорт шебері үміткер. Бинаев Алексей, Түркістан облысы, спорт шебері үміткер. Бухара Тужету. Макрушин Матвей, Алматы облысы, спорт шебері. Төрешелер үштігін таныстырамыз. Аға төреші Аманиязов Айбек, Нұрсұлтан қаласы. Бақталдағы төреші Абдықалықова Айнор, Тараз қаласы. Бақталдағы төреші Көпен Төйлебек, Жамалжен қаласы. Біздің әділ қазылар. Нұрбаев Сұлтан, Петропавл қаласы. Аухани Виталий, Павлодар қаласы. Ялова Елена, Қарағанды қаласы. Аға төреші, спортшыларын алып кетіңіз. Дайындыққа 10 минут беріледі. Старшым судья вывести спортсменов. На разминку 10 минут дается на подготовку. Kazakhstan is waiting to cheer the best. The athletes are here to lead to success. Weightlifters and lights from around the globe. They hear the challenge, the problems you know. Kazakhstan is waiting to cheer the best. The athletes are here to lead to success. Weightlifters and lights from around the globe. Ассистенты, установите на штангу 125 килограмм. Лукашев Тимирлан приглашается ко второму подходу. Восточно-Казахстанская область, мастер спорта. Литовченко Алексей приглашается на подход. Карагандинская область. Болатов Мирас. Шақырлады. Ақмола облысы, үшінші мавкандық. Сеты 128 на штангу. Жылқайдаров Икрам. Қызылорда облысы спортшысы. Екінші мавкандық. Салмақ бағы. На бағасы Оқашев Тимирлан. Өзеші Казахстанская область. Третий подход. Жылқайдаров Икрам. Өзеші мавкандық. Қызылорда облысы спортшысы.
Салмақ есептелген жоқ. Әсенді 130 ұстанайкен аштан бұл. Походу. Камал бағды өлет. Звонец облыс, мастер спорт. Мусаев Алишер, Шымкент қаласы, спортшы бірімінкер. Бірінші мұзға. Дамир, ладно, шыз қарсан ауылысы, спортшы бірімінкер. Ассистенты 134 установите на штангу. Камал Бакдаулет приглашается к второму подходу. Мастер спорта из Гродненской области. Макрушин Матвей Шакарлада. Алматы области сдружится. Я решил вам кто-то. Алексей Шакарлада, Туркестан, ОЛС, спортшы бірімінкер, бірінші раунд контакт. Нажима не было же. И поправ. 139. Камал Бакдаулет приглашается. Представитель Казанницкой области. Макрушин Матвей Шакарлада, Алматы облысы спортшы бірі. Үшінші мүмкіндік. Мұрсан ғой! Ассистенты 139. Установите на штангу. Салмах Рамадолда, Минаев, Алексей Шакарлада. Стану Луса, Спольши Гранкер, ЕКЖ, Рукандек. Ассистенты 142. Установите на штангу. Бесикали, Дамир, Шинска, Стану Луса, ЕКЖ, Рукандек. На помост вызов Минаев Алексей, Туркестанская область, кандидат мастера спорта, третий подход. Ассистенты 150 установите на штангу. Сейтказы Алишер. Бірінші мүмкіндік. Алматы қаласы. Спортшы бірі. Салмақ Барымбадов. Сейтказы Алишер. Шақырлады. Алматы қаласы. Спортшы бірі. Екінші мүмкіндік. Давай, мощная! Салмах, на штангу вес 153 килограмма. Адель Тулен, Туркестан, город Алматы, мастер спорта международного класса, первый подход. Покорвалы граждане спортшебера. Хорошо.
Сетка залишен, приглашается на поход спорта, молодой мастер спорта, третий подход. Город Алматы, мастер спорта международного класса, второй подход. Ассистент 160 установлен на штангу, Антропов Артем, Карганда облаца, Алгарова Мердига спортсчеллера, Игорь Мамкадок. Заявляет третьим подходом участник. С установлен Аделя Тулын, Лариса, город Алматы. Третий подход. Алмат кесептелді. Жолы бүлінді 161 мен аяқтады. Аделя Тулын, Лариса, бұрлығы. Штабы весом 161 килограмм. Используем сетки пошутки. На этом рывок у нас закончился. 10 минут разминки для подготовки к направлению толчка. Thank you.
176 килограмм. Сейчас, а я там, да.
старшему судье вывести спортсменов на парад награждения. Для награждения приглашается государственный тренер Республики Казахстан Тансир Ретихан. Весовой категории 96 килограмм. Третье место. Бесетгалиев Дамир. Восточная Казахстанская область. Мастер спорта. Сумма боевая 307 килограмм набрал участие. Второе место. Сеть-Казань Алишер. Город Алматы. Мастер спорта. Сумма боевая 345 набрал участие. Первым стал Агалетова Наргиса, город Алматы, мастер спорта международного класса, сумма заявляет 366 килограммов участия. Поздравляем спортсменов по отличной тренировке. Награждается грамота медалями Сэмпу Трейдов. Категория 102 килограмма. Третье место занял Беднаев Алексей. Туркестанская область, Агат Мастера спорта. Сумма ВВ 313 килограмма в участии. Вторым стал Макрушин Матвей. Алматинская область, Мастер спорта. Сумма ВВ 313 килограмма в участии. И первое место. Представитель Карагандинской области Антропов Артем. Thank you.